Kauv no. Txhom ntses. Txhom ntses. Cas koj tsis qhia kuv tuaj zov? Txhom ntses. Ub, tuaj txog ntua hav dej ntag na. Tuaj txog ntua hav dej sim dej nro nro thiab xyov. Txhom puas laib ntses thiab. Tab tom nqis los pem no. Peb sib de kaus suab npaj xwb. Dej nro rau lawm. Tej pas dej no tus yees xwb tiam sis mas nkaus nro tsawv ntshe. Peb txhom puas laib ntses na. Muaj ntses kawg kiag thiab. Saib los seb yuav pais qhov twg, txog lawm. Dej txias kawg thiab no ces paub noob qes yuav khov ua plab qaib ntag. Ua txias kawg thiab yuav. Kuv lug tsis tshuav, tshuav kuv lawm qab xwb. Npaj siab ib pliag seb peb txhom ntses cas. Peb tom pais nram hav nrad los no. Ntses kuj lawm laim thiab no thiab, kuj pom ntses lawm laim no thiab. Ub, tam sim no sab laj qhov ua luam dej los lawm. Cov no los no dej tob tob txij duav txij hauv siab kiag cov no ces. Tawm, cov no ces ua lub qhov dej xwb. Nws tom tseem nce, nce txog tom no, tom no. Dej nro kawg thiab. Peb xav peb txhom lub pas no xwb. Pas no thaum ntawd tuaj coob kawg thiab ces peb lam txhom lub pas no xwb na. Ces hais ntawd. Dej tob tas tas li. Twb yuav tuaj txhom ntses tab sis dej tob tseem ntshai dej tas tas thiab lauj. Pas no rau nram no lawm. Tob tas tas li tiag. Tam sim no ces tuaj txog sab laj, yog no tab tom pais ploj saib seb puas muaj ntses me ntsis no. Yog tseem pais saib seb puas muaj ntses. Ua luam dej keej tas tab sis tau ploj puag hauv ko taw tseem yoj saum nplaim dej xwb peb. Peb twb paub luam dej keej ploj tag taub hau hauv, taub hau ploj puag hauv ub sis mas ko taw ces tseem plig ploj saum nplaim dej xwb. Poj niam tas ua luam dej mus deb tas sis ua luam dej nqis hav xwb thiab peb. Muaj ntses, ntses to ntawd. Ces ntsaws pob ntseg cas hnov. No tab tom nuv ntses na, tab tom nuv ntses. Ob leeg tuav tus pas na, ob leeg tuav tus pas na. Nuv ntses na. Ua, Tos zoo kawg ntag. Ho koj haus ntag mas. Koj nws ntws pem nrad. Tso kiag tus pas hauv ne, muab tus pas taam ntawm koj. Tso kiag kom tus lub hau, kom lub hau tib nkaus dej ntag. Muab koj rau kiag hauv dej ces neb rub tau xaim pem no xwb na. Muab tau xaim khi ntawm tus koj ib teg rau. Tsuas muab rau plhuav, neb muab tau xaim khi ntawm koj, neb mam li rub tau xaim xwb. Koj mas khiav dej na. Zoo no xwb. Tsis khw li. Tsis pom ua cas li. Ob tug pom xoom xwb. Peb muab cov tob los tsis muaj ceem los yawg. Peb muab cov tob rau cov no pais ti. Tsis ua tsom na. Tsis muaj ntses li. Yog tias tuav tus pas twj ywm, txhob muab tus pas rau dej, tsis haj puas cas li no xwb yom. Yog tos kom dej ntshiab rau mam pais yom. Tsis khw li, tsis pom li. Ib teg tau ob yog daj tas lub no xwb cas na. Peb no lub pas thib ob no. Pas thib ob, tom ci ntses noj, hau ntses noj na. Ces no tom nuv hauv no. Lub hauv no ces ntwg tau na. Seb zoo cas, seb puas pom ntses zoo cas. Tag ntoo tim tej xwb. Tseem kawg cas ntsia to xwb tsis pom ntses ua cas li as. Dej nrov nplig xwb. Pom lub kav poom tawm hauv xwb yog. Lub ib ya di dauj tawm hauv xwb. Ua cas pas dej ua no tag li dej qab tus tus xwb tsis pom tawm li mas. Tog tas hauv os. Tsis pom lub pas tag nrad thiab. Ua xav ua zej kov qaij kiag sav yog. Ua tawm tus loj tau hauv. Mus puab hauv. Coj tsom na. Tod tsis mus khaws tod dej tshoob pais. Rau tsom mas, ib chim ploj ntais hauv cas tsaus ntuj li no xwb ces. Ua tus loj tsawv nrad li. Hais tus mem ces tsis tshua maj. Tus loj tsawv nrad, loj tsawv nrad no ces thiaj li los plog hauv. Ub, tsis muaj ntses li, tawm tau dub hauv xwb, ces tau dub ntab hauv xwb. Tom hliv ntses yuav noj. Thaij video xwb. Tas as yog. Laib kawg. Lub nyob noj qaij. Koj tseem nyuam qhuav ploj muag xwb twb plig koj, kuv tseem yuav nrau pob zeb peb zaug. Nrau pob zeb ntawd siv zog. Twb tseem thawj teg tseem nyob qab ceev faj tias, es tau tus ntsia nej mus mas nej sab tias ploj li ko nej twb sab sab, xav tias tau no. Lub koj hais pem no tiaj muaj yom. Khaws ntses koj los rau no ces noj mov. Peb yuav pais, neb cov ntses kua qhuav tas li yom. Cov mas hliv laib ko ko, ib pliag noj tau mas xav dua. Cov ko zeeg los tom no. Muab mov los. Lub koj txhua nyob ces muaj ntses ces lub kuv los hla ntawd xwb, ntawd mas heev mas laij laij xwb ntag. Cov tib los tsis tau siav li thiab. Tas hauv tsis los. Tej peb tuaj mus tus no tej no, peb muaj xya yim tus no. Hu kom thaub hauv los.